Селхана ИбрехӀиман зало хьалатӀехдаьлла бара. Соьга телефон етташ бара уьш. Ванах, хьакхача безаш ма бара уьш. Хьема белла уьш. А, хьакхечи уьш. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Ассалам. Со хьан меттана валар лаьттар вара хьуна. А, кхуьйра вара, хӀинца латта хьалхе ду хӀинца. Нийса бо, нийса бо. Да, нийса ду, нийса ду. АлхьамдулиллахӀ, ша дерг дика ду. Хаза кхаъ бохьуш даьхний шу? ДӀавала, кхаъ дукха дика дина бу. Кхаъ дика дина бу, Дала мукъалахь. Вай ИбрахӀимна кара хӀума елла. Цхьана баттана догӀна, вай хан йиллина. ХӀинца Дала мукъалахь догӀна, вай цхьана баттах той дуур ду. Дуьххьара хахар бан Мухьаммадиг боккхур бу вай. Цхьана къамел дац. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дела реза хила шуна, вежарий. ХӀинца вай вовшахкхета деза хӀара де даздеш. Цхьаъ шеко яц, хӀинца массо а вовшахкхетта ресторане дӀадоьлху. Дала мукъалахь. ТӀаккха охьавой вай? ХӀинца хьавеача ГӀалгӀай махкара вай ваша ву, Ислам. Я хьавеача дӀагӀур ду-кх вай. О, вай хьаша ма кхечи. Салам алейкум. Дика боху, ас цхьаьна иза йолуш долуш ду мотт. Хьан муха кхечи ас? Дика кхачо, дика кхачо. Дела къинхетам бу. Вай хӀинца ресторане дӀадоьлху, хьан кхачаре бохуш, хьоьжуш хьажар тхо, кхана шуьйта гӀур ду вай хаза садоӀуш. Геттара дика ду. ДӀадахьа сихур дац вай, Мухьаммадиг илли валийтар ду вай. Иза дика хӀу ду. Мухьаммад, илли ладогӀа безам бу, со сай ван. Безам бу, илли валийтар ду. Вежарий, вай дайза дукха хан яц. Бакъду, вай дайза суна чӀогӀа дика хета. ИбрахӀим гӀуллакхах вай тахана вӀашагӀкхетар дика хета. ИбрахӀим, Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Амин. Ловзар майдана вай дехо, ас хаза пондар ватан декча. Багдаха мехкарех ца Ӏалехош, ас хьайга безам ца яхча. Вала хьай дагаса, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Хьо хӀунда ловза дуьйлу, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Вала хьай дагаса, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Хьо хӀунда ловза дуьйлу, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Дай мехкан хазалла вай юьйцуш, яздеш сурт дуьллуш, байташ вешуш. Вай къоман къонахий ас буьйцу, са эккхал тохало йиш лекху. Ала хьай дагаса, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Хьо хӀунда ловза дуьйлу, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Ала хьай дагаса, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Хьо хӀунда ловза дуьйлу, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Дог хьаста веача со сайн нена, хастам беш со еллачу хена. Со велла лелар цунна гена, тӀетосси гӀайгӀа верзош цӀехьа. Ала хьай дагаса, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Хьо хӀунда ловза дуьйлу, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Ала хьай дагаса, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Хьо хӀунда ловза дуьйлу, хьо хӀунда ловза дуьйлу кийра? Делахь ма хаза Ӏийр ду вай хӀинца. Хьайн ваша догӀуш хуьлу, хьалаволу, хьалаволу. Муха хетаран хьайна аьлла ду, Духва, цхьа минот хьалха телефон тоьхнера соьга духва. Духва вешина, вас ву соьга телефон еча. Со цига вон гӀуллакхе ца хьаьжча ца волу, хьеца луш со тӀе вогӀу хьуна, Дала мукъ лахь. Цхьа а серьёзно хӀума дац? ХӀа, хӀума дац. Хьо кхузахь, хьо кхаьрца дерг хьал тӀехь даккхахьа, со хьеца луш тӀе вогӀу хьуна. Цхьа а хала хӀума дац, Дала мукъ лахь, хьовсур ду-кх вай. Ларлуш лела. Дела реза хуьлда. Мичахь ду шу? Дика ду, со цхьа минот деза постехь хир ву шуна. Цигахь хилийша, со дукха хьевала йиш йолуш вац шуна. Давай. Хьаста, цхьа накъост ву соьга цхьаъ дуьйцуш дона, цхьа накъостий дийр дара яхь бохуш дона. ХӀун ду бах ас, иштта цхьа зуда ядо еш, цхьа хьал дара бу. Ас боху, дӀавала, эцу хӀуманна тӀехь накъост вац суна. Зуда муха ядо бах? Нийса аьлла. ХӀокху заманчохь тем более. ДӀавала, хабар ца дуьйцуш аьлла иштта. ДӀадуьйцу ас, цуьнга кхин ма ала ца олуш. Хьан ца оьцу со? Муха хьан ца оьцу? Будкаш дӀайоьлла хьан ца оьцу? Хье ца луш хьан вовр ма елла цо? Хье ма елла боху. Хьан хӀунда ца вена те? Жижигале хьан долуш ле, хьан вовр вара-м Дала мукъалахь. Делла ма хьевалла, стаг телефон дӀатохуш дӀакхечац, цо хӀун леладо, леладо? Дера, хӀинца-м аса ший бехкахь юха сацав аьлла хета цунна суна. Воьдучу хенахь хьелар ву аьлла ца вахара. ХӀинца-м со а тӀехь ца хуьлу цунна. ТӀаккха вай хӀун дича бакъахьа хир дара те? Цкъа Ислам новкъа а ваьккхина, ойла йина хӀума дийр ду вай. Со цӀа гӀо вац ИбрахӀима фагӀанта халлац. ТӀаккха шадерш вайга охьадоьлху вай. Дуьло. Дела ма хьевелих со вала. ЮьхьӀаьржа со накъост хьалха. Телефон зарядка а елий дӀа. Цхьа эла сахьтехь тӀе ма кхочур вара со царна. Суьйре дика йойла, дукха ваха. ИбрахӀим шуьца вуй? Цо телефон хьан ца оьцу-кх, нана юкъа чӀогӀа сагатдеш. ИбрахӀимаца дехьаваьлла, тӀе ма веана, телефон хьатоху дара шу, са ма гатде. Дика ду. Хьатохийта цуьнга телефон. Со хьоьжуш Ӏийр ю. Дика ду, дика ду. ТӀе ма веана, хьатоху дара хьуна. Дика ду. Нана, сан доӀа, цхьа жимма дӀайижа. Хьуна хаам хаьа, ИбрахӀим шуьца веш, со йижалур йоцийла. Салам алейкум, Аднан. ХӀун деш ду шу, лер ду? Ма дац лараш ду. Адлан, ИбрахӀим хьан накъосташца, церан цхьа гӀуллакх хьан вогӀу а вахана, юха вери теха? ХӀумма ца хилла, тахана цхьаьнакхетар дара тхо, цига вахана вогӀу ша, элира со, гучувала зугӀпака. Вац, машен яц, телефон дӀа а ца кхета суна цу гӀолла. Мегар ду, хьайн цхьа хӀума хаало, со телефон тӀе дика дуй? Мегар ду, Дела реза хуьлда хьуна. О, тен гон те. Дукха ахьа ма хӀун леладо те, накъосташна хаза ма дац. Делахь, со ИбрахӀим сагатделла мичахь ву те хьажа вахана вара. Я машен яц цигахь, я цигахь дӀатоьхна телефон дӀакхеташ яц, я Ӏадлан шена мичахь ву ца хаьа боху. Делахь, и вай балхах хӀоьттина дац те гӀуллакх, бохуш ву со-м. Валон чу а ван вистхир ву уьш. Хьамзат, уьш дӀабахара? ДӀабахана, шаберш кхузахь бу уьш. Раян, хьо тахана яа ма ца еара институте, вай тахана зачёташ ма яра. Цхьа тамашийна вон дара суна. Ялур яцара со. ХӀумма-м ца хилла? ХӀумма-м ца хилла, вай цу дийнахь вовшах кхетта, кара хӀума еллачул тӀаьхьа ИбрахӀим кхин связе валаза ву соьца. Вай, цунах тера ма дац. Телефон тоьхний ахь цуьнга? Яздан йина ас цуьнга, ткъа ши де а ду, связе вер вацара те бохуш, ца туьйсуш Ӏа. Дала мукъалахь, связе вер ву. Балхахь волуш, йиш йоцуш Ӏаш хир ву и связе вала. Дала мукъалахь. Са ма гатде, связе вер ву. Милан, мила ву хьажахьа цига? Хьо хӀун деш ю, Зура? Могушалла муха ю хьан? Дика Ӏаш ю со-м, алхьамдулиллахӀ. ХӀун ду вайгахь? Цхьа а ма дац, алхьамдулиллахӀ, дика Ӏаш ю со. ИбрахӀим вац шуьца? И хӀинца-хӀинца чу вогӀу бохуш ма Ӏа со? Тхо-м и чохь вогӀу шу даьхнера. Шуьца вац и? Сийсара хан яьлча бен дӀасакъаьстина дац тхо. Юха хьадогӀушехь, хьо хӀун деш ю хьовсуш, чу хьовзийнера тхо-м. Милан, соьга малх ма литахь. Нана, Ӏуьйранна мала дезаш дерг ахь мала ма мелла? Кхин цхьа кхиъ ма литахь соьга. Дукха ваха, хӀинца хӀун до вай? Вай кхин даха ма дац, Мухьаммад. Балха дӀадаха деза вай. Делахь нана-м ю цунна могуш йоцуш. Вай лартӀехь вуй техьа и стаг, цо хӀун леладо техьа лела. Собар де луш. Машен йолу меттиг билгалъяьлла боху, координаташ хӀинца схьайохкуьйту вайна, жима хан еза. Балха тӀе дӀадоьгӀу вай. Ва, хӀара дела деза-м дохко ваьлла хьуна со. Де, имца аса хӀара печать дан тӀе хьадеана лар цара. ХӀун ю, дукха ваха, показанеш юй уьш? Ю. О, координаташ схьаяхкийта. Машен генахь яц боху, лаьтташ йолу дуккха хан ю боху цига. Дела, дӀа ма дика кхаъ бу, наб кхаьрда висина хилла те? Наб ас цунна кхетийтар ю хьуна. Сутка ма ю вай и лоьхуш дохьуна, ас и нускал доцуш витар ву хьуна и захало доха а дина. Дала бакъдойла, цигахь хилахьара. Хьовсий вай? Хьовса дера. Телефон зарядка дӀаяьлла хилла те цуьнан? Дела, новкъахь висина ма ас вара. Незнакомый номер ю хьаетташ. Алло. Ва Ӏалайкум ассалам. Со-м Хьамзат вара, хьо мила вара? Герз кхетта накъост? Собар де, хьо мила вара? Хьанна кхетта бах цо? Мила, мила вуй? ХӀун бах цо ала? ИбрахӀиман герз кхетта ма боху. Муха герз кхетта бу? Муха кхетта ИбрахӀиман герз? Алло. И мила вообще ва? ДӀахатта цунна. ДӀатӀаваха. И дара вайн хьо юкъа йолу оьшуш дерг. Ша мила элира цо? Хьала хьажа цхьа жимма. И мила вара ву? Цунах ца. Дукха лаьтташ ю ИбрахӀим машен. ИбрахӀим! ИбрахӀим! Ва ИбрахӀим! ДӀатоха, дӀатоха, телефон тоха. ДӀатоха, собар де, хьавелла, сидени тӀе хьавелла. ОхьайгӀийта сидени, меллаша охьайгӀийта. Хьаяйтийша скорый, наряда, координаташ хьаелчи, хьаяйтийша сирт. Делахь ву со цхьа тешнабехк бина тӀе моьттуш. И тера хеташ со а ву-кх тешнабехк болуш. Хьенан бехк балахь, декхазам дуьссур дац хьуна, Дала мукъалахь. Хилларг хӀун ду кхузахь? Я АллахӀ Дела, ИбрахӀим! АстагӀфируллахӀ. ХӀун ду цигахь? Чохь ца вуьту цара, дӀа чу миги цара. Ша муха ву, хӀун боху лоьраша? Пока хууш хӀума дац, дӀа чу виги цара. Шун Дала собар лойла, везан Дела, тхан цунна дан хӀума дац, шайн кӀант дӀавига. Делан да ма дагахь доцург делца ИбрахӀимас дан. Хилларг хилла даьлла-кх. Делахь хилларг-м хилла даьллера, нениг, йишиг муха хоуьйтур ду те? ИбрахӀим мичахь ву теша хьо? Делахь, Мухьаммад, ИбрахӀимах лаьцна хьо вистхилла хӀун дара те? Хьо вистхила? Дика ду, дӀа чу доьгӀу. Хилларг хилла даьлла. ИбрахӀим кхин вогӀур вац. ИбрахӀим, ахь динарг. ХӀинца хьан йохьу шуна яа хӀума? Де, ши бутт хьалха белара. Эггара хала шун де аьнна хета суна яра. ХӀана аьлча цхьаьна болх беш нах дара шу. Каст-каста вӀашагӀкхетар. ХӀун дар ду, вай карахь дац хӀара хӀумаш. Массарна тӀе а хӀиттош ду хӀорш. Делахь, со-м тешаш вац, ИбрахӀим тахана вайн юкъахь ца хилар. Сих-сиха и сурт дуьхьал хуьлу суна. Тахана ИбрахӀима зуда ялар де ма дарий? Цундела вай тахана вовшахкхетийта лууш вара со. Да. Пхи шо хан яра вай юха дийне сатуьйсу. ИбрахӀиман зуда а ялийна, той дууш Ӏийр ду аьлла. Далахь хӀун дийр ду, Делан кхел лелаш ца йолу-кх вайна тӀехь. Делахь ИбрахӀим накъост ву аьлла а доцуш, ваша санна вара вайн. Бехкам биллалаш. Салам, салам, Паша. Хьамзат ма хьевелла. Гуш ма вац. Аса хӀун дара? Хьамзат!